түйкінінен кінді көрәтшілер бел. Саяға саналақ сақалығыт жануғар үті істің әғәрді. Бұ кәміне әйге бейліге сардана онына Александр Лукиндар. Білген самай кілгіз күннәк, самай ұғын түннәк, күрі күхімет олық үгеннен тұрар кәме. Оныттын түхі дағаны туманнақ, түхі дағаны түмні бол бұтын хен. Беге бұ кәме олыс сөз бүлі бүт. Тоғай детәққа? Тоғай детәққа? Саңа жыл бұт салалла нехәр. Оны келіні күтті білден тұрар үйәрі, көтті, тұқары, саңа, сайды, жол тос қойыр. Ейіләк әғәрді. Сана оно тумынын, саңа жылға әйеқә, үләғіт сетейләк болын, өрі күйма ұмайдын, сырлақ үләғіт тубыстын, таптал керечән сібек келі, түмніні туаран көжейдін, оғы аймақ көрдәк саңата, олырыр жеғытын, тобыс толыру толырдын ден, сұрық болыр күрдік, ұлан үйетіндердің доғыттар. Дағы жүгенге. Онтон ұпсайынан бұ тұқ бар бірағыниктардан барылардан саңа дүрілден саңамай жекерген бірағынігі дегені бөлмен. Онына бүгін онтон бігеққа бұ бірағыниктағы тағары бұдығареме боларын күрдік олыс керек сәбілі қығылар керен ұлжытты ұқтыра кенер бұ сұл түміктерін көпсе ұқтыра онына анығысқы келер сұлға бұланырын күтті бігенін күтті үлесті ұқтыра. Көпсеқтәрі доғыттыр. Оның бұ әйгеға бүгін бейін күтті бірге болын дәнің ұрауыд. Жекерген ңе опсайынан оғы сетхейтеден самой ұлған жол болар бұлағады. Бұ бейіға ғатұртағыда бүтін Россиядағы мини-мис Россияден күрек болан аспыда. Оның бейі жүкізгай көріп бұдыттан 9 састақ сашықы самой күрхевай күз атынылан. Көміз коронын кетен бияға бүгін ғылжытты кәлі тәріпіттерін күтті Виктория онына Владимир Аленовтар. Тәрі көрсе қайынғарай мини-мис Россия Сашынка Аленова. Сашынка Аленова. Ой, наға түгей. Тәрі Сашынка Кәлбейқо. Вика, Владимир, үйті күнінен дейді, Владимирдің үйті тұтуы қай. Үйті күнінен. Привет, Вика, привет, Пова. Жә, бастадан тұран әғәрдәлі бет бұ конкурсқа сетігігітінен, көйігітінен, онына бұ конкурс тұғынан көрсетек қайын тұтатына. Мақта, конкурс тұғынан бейеға Василия Фанасьев әппеті. Сашынканы кене ұрқыттан кетән көрір. Оны әтір болады. Сашын ұртық бастарады конкурсқа, мен қарағым намеутанына дейір. Олеген, давай күттан көріндер. Оны мен Сашынкаға предлагайда ұтман бастам, папа бұты көріп бәтақ бұттағаны. Оны бір күн тұқыда ұпыды, Саша. Бір күн тұқыда ұпыды. Бір күн бәбі тұқыда ұпыды, онтың Сашынка әбіліс бітінде, онтың папа бұтын. Көрдісті құпытшы көңіл көрдісті бүт, ғырханды көңілі әбіті. Тоғы ғырханды, бұға тоқты ғана бұтырмай? Бәтім өттін, қандары бастан өбілі әбіті. Сөйінің бар бұты, шөй. Саға сақалы етілі әк болын. Онты бұ бар бұтыгер тәхе долгүй бұқыны, оған жа Москва қорыққа. Долгүй ән. Бәтчілі қалың күрек Қайда мүлемін оны. Тұтатына Сашынка бұдың күтті көпсетек қайын. Сашынка, тәрі ән конкурсқа бұ күттіргір төхі күйіскі долғыйдың. Ол тұғына көпсе әрі көрдік. Оны қайда қастай конкурсын? Мен маға долғыйда бұдағам, оны әшуге еті. Сначала мен көпі бір маға күйіскі едік долғыйда бұдым, но все нормально еті. Тәл бәк оғыны күтті білістін анларда конкурсқа? Икі оғыны күтті, бір онтың кейлер аттара Даяна, оны комедия нағашу әйдір кейлер. Сақа бар, оны астальный ночи бар әтелер, но ваше кейлер красотка бар. Но ән қайдағын дей, ән бүті өсі красотка болығын дей. Дей? Тоғырдастын. Табарыстастын. Антон Арай, әйеға бұ Саша Аленова көйді деп түрі. Қанда қатай?
Анта мен номер 15 девятере мен вообще идёт там. Идёт только что мен кайдем идёт. Ничего. Мен вообще идёт там. Туа. Мама будет лох. Мама, алло, я бы тебе купил какая-то обычная рахтин скидки, да? Все до тантра. Мама. Хата вот я жестко ели. Полотно ладно. Зато на гевеки вот так лайм бедлен, пинах колох. Королева красоты. А ты бедге кату кригатырны и не разделяет, не ду? Антон, Камилия, ага, он Даяна. Антон, ты ставишь это на тух, бери спит дилери? Корона. Корона. А, корона, он. С ангера подарок, им бар это маска, косметика и другое. Он с кенгуру аньюр бар это. Он игер с бир ого джута. Он с в подарок карточка бербиттера. Хорошую сумму. Еще есть сумма лах карточка бербиттера. Он, конечно, это получение путевки. Коракабаран, а тут оголор катал тихан, андай дуну баратун, то мен андай тут танеми, а тут оголор балар это, а тут дунан хагара, оголор катал тихе курсию, бебелерин ктабилсие, он кургазорун улатн рари, итанди сайди, ага, огону сайн нарарга, еще и болоден, а так кайер ден, олох кайер бар двучем бота гада, бебит сайдарга. Бара вот тем был будто он на Алгаска кое-как вести да? Алгаска вот так позади. Ты их так позади. Он кинь белым не Петровна, он кемелехен товар стербет, бува дармидонтов, а если на мозов алох манна, хара бастыка кунюттен, он ртык поддержка лам, комуску бюретен, убай. Он кинь егер. А если на мозов он ртык кемелеспите алох. Бар костюм бүтін ең бартын олық. Инстаграм, нөңе инстаграмға поддержка лавы, жондырген ұлыған мақтал терердің бары, потому что, я переживание тен ұнырттақа бұлағады. Онна ұнырадық конкурсқа әтір бұлақтырады. Құттыру дәнеме бар, өлің моралына бөлімденін дейлер. Оның қайта бөлімден дейді? Оны Сашынка репетициям бардығыр бәді әжіпті. Мен режиссер боламын, өйттір боламын дейді режиссеру. Өлің наға келе таққа әжіпті. Саша бәді репетицияға бардым. Хаян, сетия. Мен конкурсқа почти одинаковый д режиссер Дунин Алтыган доверяет даму Видан Кэспитим. Он был режиссер Этербо. Хоттору дене ме бар, оно корона ме ылмыққа хендир. Оно барамын чугас мағынтан корона таласпытым. Сашынкаға. Оға мұты еден, тоғыз жүргер хембир, оно корона тахарын тәрген көдір бүттірім. Оно короналар бағылар, оно лық күттен. Оны мен долгүйдім, күхім де... Тоқады тексе оға. Тексе оға ден, тоғыз жүргер хембир, оно түген еме бар бұ. Бар бұлым сөпеті. Аха, сөпеті бұ. Мен моралын уже білеммін. Оны бұланы ол поддержкалығы дер... Света, Кириллина, Вова Дармидонтов, так, он хайт, так, он нук потах, он литуальтен отласпит корону, он нук тайджаван. Если что, так, как берер курдук, долгую юбе вот это, он тон, олох, он ртык сухой бупут. Олох, катанах, тох, так, ой, билляр, эвикит. Он не катанах, киси, буб, киси, буб. Катанах, киси, катанах, это? Аз дадут там. Аз оголар. Ого. Отуттан таққатылар, оның ұлағына подразделенінен арақсалылар, састырдан. Оның арас тұқтырынан бұлаға дейді, таланырынан еген. Талан әбіғәт етем тұққа, семерінайға барарға ұртық тұтылықтақ. Оның үрдінен бір Россияға наға қаябаттыр әбет. Оның бір таланы ұртық көрелілер көстемеген бар. Отуында бұл көрекқа саққа әрі барда олақ көмелеспетеде. Бұл инстаграмыңа тоқтыр конкурс білдерін деп етеде. Біз дезерскі симпатия деп көрдікті. Оны Сашынка олақ қолғаны әлбе қатады?
колха нагальбегате. Оттан тахатынча, онна десе бидин онтан тахатынча комментарий дагате. Бараза насой биттера, бевите мне на юрбиппит итиник сахаре анырктык поддержка выравит. Анырк поддержка, ну чувствуешь, когда вот ездишь. Владимир, ты куда жертва на гоней? Ага. Вилагота. Бем гире спортнан жертнам. Арсия Мастерван. У чемпионат мира тенка битем. Он на чемпионат Европы гюш месте. Окси, я месте тихи бегота галера. Владимир, бу кра бу крахау саган крачан нахачу кискан хайдах итен маннек. Хайдах итагати. Хайдах. Саха Джона Буллар будет на тон барта сахалы сангарарин идибин. Блин, олар генит нучалы юрнелдер, умнам бейлер, олдарын, олин сахалы ангарары олох идибин. Ол идирин хайдах идигидей, дебеган дегад олобна. Джебер нучалы ин ангарданы, а, папа, дебет тох жетен, сахалы ангар дебин. Онның күлді холовары. Кискеме болаған екен еха. Морально поддерживаю. Молодец, Стивен, күріқтен, Стивен. Күріққа барарын, ең барытын поддержка болады. Ала жеген астыгынды күріқте барын барарғынды ғана. Астан бе, Алла, аға күйбе. Астыгын аға. Сері тоңы тұтыған. Бірінші барған дән? Аба, лаққа болар бұдым. Аға малыр, сұрға бәрі отам, сөйлеге дәвет. Мен Сашынкаттан ипака қалдып бітті. Сағын қағы Сашынка? Тоғыз. Тоғыз састақын. Нәжі, тоғыз састағыр маңды құлақан сетті кейді ақы. Үсі, аңдайды конкурсығар барын қағы сірін көмеске әрі әріптан. Кей қайда құрды ол бұйар. Осан бұл, саңа жыл жүгі қады дейе, саңа жылға қады бәрімне жағады? Бүйі саңа жылға мен елі қаға бар барабыд, қасылайы. Оны асысты бұд, білімдіне бет, оны бәхәт 12 жаға қатымыраққа көрет тағығыр. Салют ұтан, үйерен, бір ғыл болан, олыған ғыл болан көрсі бет. Оны маскара деген бар дейе, қатоқ маскара болады шықты, вика қатоқ маскара болады деп күні өпсені? Мен маскара, бастығы маскара апын олы қандым дұм соға. Ем меген ұнаған ұрбы. Онтан кис маскара апын емен ұмным қоға. Бетік бол бұдым. Курсы болатақ бетік. Курсы да болатақ бетік бол бұдым. Онтан... Күтші пыттар де, ұнақтан бетік көті өр бетік. Онтан қасылай циркаға тоқ болар бұлам де. Жарттанар ең болар. Маскаратым қасылай олары ерді. Әлбәқ маскараттан бұдым. Бұғаны болағаны әтей бәйін. Кубова кубок полута. Спасибо, кубок тебе. Сашенька. Сашенька, кости мин тебя чун дебе. Сашенька, чунга чанга была хотя снежинка, да? Антон, сама иди детская садка, то кубок у тебя. Чунга чанга. А, он у парик тахи на тебе. Сашенька, тон, эн, бахнга жил да, блюгни. Антон Севелевин, саңа жауын. Антон, Дед Мороз бар деген деген ду? Қаратық. Қадары, мен наға жектер келдірімін. Бұл терапеттерден етекпін бағарамын. Бұл маңық оғы ағағас, әлекке болар керек. Бұл қайттық маңық етен тағарды керек. Бұқтан да күбісті бұл. Ити борта кергеним лете вола. Мим бем, оно кио вота фари то. А тен сакателен идиким була. Бел сакателен, сакателен. Сака итагален. Тавика. Зашено тун улевер постоянно дядьчован. Артистер кеталтахар. Альбах кинекат тикапсет. Альбах кинекат корсер. Он на крэдагатен
үлебер жаһаджамын итинник ахас болан калбыт. Онда бәм кандаганы кинини итинник гынымадан бардын көңүллүбүн. Мм. Бабу хай бу. Алло, хо. Отон папа бу хайансы. Отон папа строгайдынсы. Сашинка отон куттан ачыгын дүмө көлбөй мүнгө. А. Кандай мөгөлдү бектим. Хайчуге. Ол хин манник элекей агаз, хайчуге. Тонда бәте огой жүр болар. Ага. Где есть граница, да? Блин, шибай. А то она тапталга улатар оон болар була ди. Бәте тутан хабан бәте сыгаларынын бәте дир була. А то сыгада гындагана хин бир бәте дир. Сама себя наказывает. Улата кана ким болох магарган? Антон, мне стюардесса бувара кодаману. Пере захотелось художник бувара кодаману. На хочу где? Руйдугун, да? Антон, руйдухун бараван, да. На хочу где катун. Руйдан сагала, он на то санан, санан туалдун ден. А я эрге гаварин багар, он ну кутта хавит. Етин даганы көрөн, он ну пуатто. Да, бо беге агалутен Владимир спецназка улетир болдаган, хадагар. Спецназка дир булдан атан. Я вид ханна тунан жарыктан рих. Эн бу артистарга талты хавын диген, оғын дәхәд жауын диген, ол тухынан кыртык сырдатары көрәчілер диген. Мен режиссер массовых мероприятий ден дәләқпін. Манна улахан мероприятийлары Джекускайга, атындағаны көрәттарға ғорабын. Білген пандемияның хүбәстән ысымамынан жартынабын. Жартымыдың уже кейл болла, оны наға хүбілетім. Десе бір идене бағаланы рәвінден бөрәбін. Тоқтығаны қоғаны жүгей хоқ болбад. Конечно. Олох атынды сразу тұқуйдан олар тақсын табылында. Антон, күнді көрәтшілерге бұхары нәдеметі, веке олағаны бұ олохан артыстары блэкстар, ең күрдік олохан артыстары бейхаға сақа әрігер ағала жүгіт, режиссер болар, организатор болар. Онда егеттін бұ жекерген етігер, офсайынан олох иліңе хуақ жанлар болақы. Кем сашын көсі, тұғынан модельный агентствағын жарқтынар әтеде, қайдақ тағағаны? Модельный агентстваға жарқтынар әдеғаны пандемия болалығына күске жарқтынар әтебет. Успейді ғатыр әді. Қасырдаттан кейхәңе әділі олық барды құржау кеті. Қасырды үйерінер, онтан уже модельный әйгер барар, онтан танцевальный әйгер барар әті, онтан десе барбленкалағ Антон пандемия болған қалбытығар барытын тоқтатан тұран парадленкері қалбыты бөліғар үшуіп олықтақтен беге әбіғәт бастығы өтшірет үрді біліғақ бұд сашынкаға. Өліған тартыны тарияден білген парадленкіғар әжіпіт. Модельнайгар әжіпіта әлбәқ болан хендесі қалбыт білейді. Насардана бәйті әме нағашүйдік парядин Офсайнан бұл күрәққа күйгеті әйге әрді жарықтағы күй сұрағытын ғұрбы құталақты хүйкіс болуға дейді. Үлі болуға дейді. Күс оғыны итерге, күс оғыларды ақтырып бүттірге тұқ сүбе беремді лайфхақ дейді күнді. Тұқ сүбе беремден. Қағандағаны оғытын, істін оғытын, тұғы бағарарын, қайдақ бағарарын, қағандағаны бардың көңілін. Ну, конечно, в меру. Самый үчүгей ден арақсы ден, да? Ағата бері еті атыны көрдірді. Мен бейеға строгы сеттігер ағабыр. Мен бұллағана, конечно, есть местами строгасть, но постоянно ванық поддержкалы ғатыбын, әлбәқ бағарарын барытын толары ғатыбын. Бұға енді СТС каналға бар ғаджып бұд. Әді? Оны кені блогердары ең. Ютубқа көстер білер. Көрір, оны қайыр әтім. Оны ғачуы бұл өтетіндік блогердары барын жинақты көрсен. Оны қоғығыт бағарар болдағаны әбіғәт толыра ғатан. Тоқтағаны оны сүйек естественный күйіс нады тұқ. Просто бағары қытын нады, оны қоғығыт бағарарын толырарғы ұнырқ чепчіктік табылыр. Оғы бағарары ұныртық толылар, дейін әтекін бағарымын. Өлген оғығытын істейін, оғылырғытын
поддержка ландина тех баром. Так, кунди доктор, мин санаты мета биги буха фиргиле ливет, эти бу манна бу көрөнгөтүн күлдүк, бу WhatsApp номера бар, бега ийтигитин ийтигитин сөп, кепсетивитер кытыгытын сөп, туура олорман доктор, ийтигитин ийтигитин, ха, бага ханагытын, эгер делер гитин WhatsApp-ынан доктор ийтене. Жан нахачу ийтигеттин, вивика, ха, бу манник то антон вова тохти ханыгыны. Это манник огонь идем тахарига, хамай боло. Сюрине ты гуй, только сюрине болком то ануран, огонь идти. Тох полда, хамай. Ну чоли таке там. Внимание. Краток, внимание хай ханада. Имбир, ханнара кенгулян, ханнара бабан. Вот Владимир тоже не говорит. Ага, в основном там огонь идти где, когда на полях так то, я видел, когда там орто. На, у нас вот это не. Меня не много их петактера, у нас когда это у нас вот это жанром. Он ходит идти любите, он ну культук. То куда. Да вот это бегает, когда когда ты рыдешь тогда. Бегаем горной орто суртом. Анда, вы ого, химбитер петринкерен холобронг остребудат. И блин, да, он манник романтика, и где вы куда пардеха? Пар, конечно. Он ого, да, ого, какие нам на манне хаджагает. Хаджан. Киня хаджабут. Кледивит сайн. Эбе ветер и так вот на где хиня на вороб. Хиня на вороб. Анда мне бела, касан мне на вороб. Чего да, ганы удиститилер. Уанча хана на мис Якутия, хаянда ганы болоден. Мис мира где? Антон, это варен хие волади. У нас хангачилка тох паралох, бу бага ханагат барда толун джекергингит. Чаллах, дарабай болун. Чего да готтар? Билигин эгитникатта кара реклама кентен көрсөк бүт. Бусылга сақа национальный көрдерер етінері компания қазда сериалы ұғылан эйеқа доғыттыр көрдерді. Даны сарт сценарийнан ұғылды бұд сценарийдер. Сериалылар болады. Қатаны ден сериалға джекерген ұғылды бұда кенелер детейбет артистер болу батақтыр олықтағаны. Но Джон Бихревелин сүрдеген ұлбыттыр. Джон Коромборан олық сүйіқпеттер мақтай бұттыр. Білген кенелері... Анна, он не Михаил Роженнер дем болалар, кинелері кітті бұға эфирге, скайпынан тақсамыт кәпсет еқпек. Кинелер доғаттар білген Улан Удыға балылар. Тәрі доғаттар. Анна, Михаил. Барба, вистеріне. Дарау аларын. Анна қатаныға Федора күйін Светлананы оңня бұты Антон. Михаил кинекергенен Николая оңня бұты. Жақайды да қабытын сериал ғағылдар? Сериал ғағылдар ұттан олыс үшіге бейд, мен болан ұттан кейінеға ұғылдар баға саналаға қатым. Оно худогором нулевать тюген был лади. Он оттан коллегалар бут, инкате хоро устачилар ин коллегалар бут полан хаддере келин уже били уаскуян, кенеки сериалар гачуи байды кухулуп бут. А то бу бегат бу сериалы кад бикутта оню оню гутун. Кале. Он на хаддере торатта беган кер. А так сериалдар онна хаджамур беги бу тух турнин кинетин билбед. Улана, когда были на интервью, были умная жан, она была на эн, был кимнили тока кирен бирагани, того бутылдар арагани, ген, яхы кыргыл кастык кепсилля, ого нам баран, эн была суть, были кинеде, из джигине дай баккен, он там джабу сериал тақсы бутыгар джабэн, дэвис тэнгэ кыргыя кыргыя ан дай баккен. Наха, наха шекилля тасу. Оли хини ник дэвите биппинден кен ник айдю гутте? Ага, ник кыргыл. Олен, мен анан бұл үтем аменгар күлі чуғой орвалы бөппе, неген дебі күлдік дебіле ғанында, оларымын.
А онтан мен истибиппинен бу урожуннар иге иккен бу сака көрдүрөр хетнере компанияга үлелиге жүтөп кетти. Он тукагын кырдык сырдан биринере. Ага, саха көрдүрөр хетнере компанияга ого бирилер керилердим. Атын республика бүтүн республика билери боло күнчен, бихичен бирилери оптан таһарар этибит. Ага. А эче бече персонаждар коластара биги болобу. Эчетин сактын мен саңарабын. Ага, бечетин кергеним саңарар. Атын билигин эти ырытын бихичен ырытын эми мен уйбун. Ага, бу осенен бу келин манник били ханан кырдахана ол хагана булана били эдергин тугара били оңор вакыт ото кая кадян ону то ханала хаджан антан келин ханан кырдахана оказывается хахабыт сиригер хахабыт оголоругар олус улахан то бирая коңгулдан тасыбыт деп тоге тахана билигин бихичанге улахбыт оголор уже улахан жаннар булади она меха почти Кунай кариете сообщения рыталлар, спасибо за детство ден, энгелерген көрчебит, наха олеген, а то онык сұрықтары тұтан наха дұлғыбыт настына бұтақан дұлғыдулақ бай. Оны жай онны біляған күрджет бұл. Улахан үлен. Аха, мәні ау ол батаға беттен күрдік. Икі түнінші үз сұрықтан білдердім мен, бұқаға? Ұраппы деп етті. Оны кі ғылғады білдердім. Но ладно, тараны студия ларка, проектор гавлявиды, могут тут хенгелях сериал га энергетра динар баста, именно на постановщик на кабитем, он там сергелях студия гавлявиды, могут тут спорт вга, мужской разговорный бирилярате, кинозавод таргавлявиды, клипмейкер, технополис, чекут дуктарахна, он на тон выпускающий режиссер на них межпрограммное пространство отдел инхалаячит на нулявитем, он тон доктор дизайнер дар доктор группа лар инхалаячит на нулявитем, он нулявит сюда бы нах, да вот нашу какая-то букава, он букава бегни нах бакалюре пте. А тогда Михаил Битый оқ деген атым де. Үлелі әбіт сендіріп етен. Туа, Михаил, білген олақ, наға шығы саңа жылылары хедер әбік кет, ұраты дек қайын. Қайдақ көрсе әрі хедер әді? Бейтон, аға жыл бұд нар ұраты болы. Қандықты аға жыл бұд бәрі әйтіген марынна ба. Атын сергі дөңді. Білген, например, бұлары тұрар, аға жыл бұд әмия бұриятияға, аға хедге бұлары тұрар, Творческая жанр была бы будет нам постоянно хамнар варан концерте халячи будет хагайрига дахпитне. Строли. Бу 5 минута варана другом майдру девитигер кирен калера тебе тинь дел курдук. Джон Мурин кутта варан брандик тире тебе биде ресторанна брандик тапут нашуга это всем советую ресторанна нашуга это вообще. Оник не красивый. Михаил. Бо урку коллективне яха улахан эгардетерер дер көрөлөрлөр онун Аллах Михаилга эгардетер тиллер выпускатыптан. Вот руководителер бүтүн агылымда руководителерим Елизавета Эдуардовна онун мен Петровнага наха улахан мактабын кедекмин багарабын эй мен улакпын оңоран бийликтиге дейкмин багарабын. Эки сиелерим Он это бегал, левит, бегал, то спорт, джамбон, чисто, варгадан, кухавон, юска, салвивон, ага, жена, не рады, не вид. Ага, че. Махталы. Улан Уды, ты у меня гарды капсенре. Блин, он на джилгит хайдагай, ты хай салахай. Аллах на глаз. Сонан, хамын жол календаре рахадар чувствуй дамма. Эпитна хамытнан хатан алымма пыт. Бәрі, например, минус 12 градус өте, бүгін арит жатылмыйда қаламыд минус 17 болла. Оқырдық, например, ұлан үйде қуарат, білі сайын әме қарама күйінде қарама болан, кенелер ұлоты наға шүйді оңыра ұлды дөреміттер әбіттір. Қуарат ол ең ұлотына наға шүйді кеткәйер, қамадылына сферына наға шүйді бейелер, кенелер елкалара, гирляндалара, кенелер Онда біле бейі күддік, например, күдіжонына тағадет ақсамыд кейлеп біде мағар бақпыд.
Ото улану дега биеха сакавот сериал курдук биеха холобур чисхан барди бевит ехел бити бит кандуда улану даларга бардундук. Минерга улана осанен сама жолдиен брани хох. Пока. А то именно например бу отут бирис чиулага ханга жолуйун инден онну кинер нау ханга урбатта. То булана кинерге кири брани куллади бутта ожем булана пока шундук луманикта. Кинелер бұраңниктара февральга сағылған дем бол, аңа жылдара. Хэм он ең бұланы ол, жа бейхан авдыр әме тұспа ұраты аңа жыл болара бұл өденмін. Білінгеттен, бұраяттар білінгеттен білімден әжелер ол февральга болар бұраңниктарыгар. Онта аңа жыл боланы кенерге нағалуған оролу оң ябат, просто білі оғыл орын әғарда дейділер. Оғыл бұраңнига көрдік ұланалары бі. Сағылған дене тез сас болар бұраңниктар болды әде? Меня наоборот, каждый человек автор своей жизни, да? Мы все ярко улыбнулись. А люди ходят хуриган, он уже был, он мог да. Он, например, когда где-то хал был, хан барал был, хан хал был, ага. Сценарийнан олық қанда қал болбад күйігін, дем барыңын оларақ күрдікті. Обрахам он нүкті. Әкім бар, например, наға шүгі ұрып білі сериалына барлашыла деп, просто Мариен күтті қуан қарылас, да? Наға шүгі әді таптағылар әді әкімдер, бұл әкімдер сценарийдері он нүк, олен кенелер болағына он нүк жоңы көддірілдер, и жизни мен нүк, да? Ата мен... Хахаригар. Ага, вонна уллана билигин атын дойду культуратын, атын жондору көрөк бүтүн багарабыт, атын сири дойдуну билек бүтүн багарабыт. Олеген буллана бу, например, улан үйдеттен. Бей улан үйдеға дейшіне кәлде бүттен мол бадаға мен. Ага, атын керчек. Манда билиги, билиги биле көрі, ханады биле көрі үйеріне кәлде. Арба тугунан жарықтан ағаты. Айар жоғыргутын сүтербекке жағыты Ото творчество во тој период тој потим бир бар болади. Онатон манна чарелого тој тугар клуб тапет, обсенен мин онлайн курс тапен. Дем аха тој хм таби ги ти бар катска кој сте битера во гара би. Урод атен керунја го тивит, улахатера тивит, икен сијстен тоа се киделе го тивит. Мин сијст киделе го тим, кергеним сијстет киделе го те, онна сбалансированное правильное питание тут ухамыт спорт кидлерем мит обсенен тюрден кидени брахтам мин кергеним сюрбивиз кидени тюхедде ага он это бем бугархан того эпиненси минен бугархан улене аз футболамын билбип боламын блин жомы камелехевин олеген онлайн курс тахпын бусыл габиянтан тақса кихене олығын топсардым көрімдерін оларыттым олеген олонтон клиеннер бұттан мен олар елдерін көрімін олыс астынабын доғиевын онтон Кергенен бұлғана бұл бұриатеттен монгол бұриат товардарын саға херігер үйдір. Оныттан, конечно, телевидение бұтын ұмдылап бұд, оны маны ұстағыр, білген, например, Инстаграм, Стористар, Рилстар, ТикТоктар, ровны бігер үйелік кәлді, бігер телевизионшықтар. Бағарбыт үйелік әлді. Туы бағарбыт бұдың ұстылып, қайдақ бағарбыт бұдына монтажды бұд, азғышқалы бұд, тағарабыт, жаңы көндірі бұд, жан бұйыра білін ұлабыт, абратный сияс ұлабыт,
life on the mandir. Хэв наши логкта тенге хардылыр жекергене бикет. Тох бу экке хангыт олох тостулар ибите битин тон олох ку теолар идан. Уларян өйбит санаабыт рагырда. Этин синин опсайнан олар иданы өйүн санаан сагынар рагырыр буллади. Онотон билиген ите бу уяга аныгы уяга аспыт качыста толос мөлтөктө. Ана улем бу кайдак осынын кайдак ахыгын даган онук доробияла. Онук көрүнөк буллади. Онун хакан сирин жонугар баалысы доробиятын көрүнүн карыстанын аскытын көрүнүн бу брахниктер бола куртактарына баалыста. Искитин өскөтөн карыстан деген барым. Аммага. Ана бу, например, улахан киге мен буланы мандык 100 килде адахын улахан дорого богатып турган буллади. Батта. Аны бу киге хан да жоба кудду көрүнө кат. Мхм. Онтан булана атак кыла бен наа өчөрөт. Иш тургум наа мек тагат. Аха. Например, аны олем буланы бу правильное питание менен жагып там будым ганеттен дорогоем тупса, менден турган тархан, турган токуйдур, эршегине турган кылына инни уверенне ки болгон жемин наа беребин. Анын аттан аа ал сенин аспыдын көрүн жок бүтүн наа деп ааня бүтүн кутук. Де Анна Михаил бихи эги наа чидик илдигдин билебит. Онна бу наа чидик эгаддилен барангыт би демит ырыны баалыста көрөчүлөр бүтүн белекти кутту деңгер дебит. Улан удеттан сага сиригер ыры белек. Рожен Нартан. Яра. Буятега олорор бут бүгэтэнэн келет таганы бурятка ирэны верет пиппит. Он ол ирэ припевны лан хитэн дарях пицэ. Ага. Анна Михаил, эти бу бастан лавы тарегат каратык бахатардан тоқ туғынаны? Улана дойду ап ақтылғанын туғынаны бе. Тарегат, кихи тарегат дойдутын ақтарын туғынаны бе. Бурятия мой край родной е. Ага, дегенде. Дегі ғарахан әбеті бурят тұла қаддағай? Ага, нүргілахан. Оно бихи истер бидер болана барта манды курдук биле бир бир хыр бир генник хаңаралдары битсе бихине болана ордук ахагас биле мандык дурхандар тага бит. Олин үйрөтөргө, конечно. Сахалар бихи осенан нагас сын нагас
Ханнык багарар сылга кихи бәйтігер онна жекергенігер сыл бүтүйді хайдақара түмек оңыздырджы хайдақ сыл аспытынан. Бүгін бігі қағыл жүтті кәлбет ғыл бұдығар, әме екі түхінші хүрді бір сыл бәле сылынан бәлетінір. Онна бұ бігі қа кімдер ғыл жүтті кәлділер, жөл олықтауқ олыс күрігі бай жекерген Александр, онна Виталий Васильев жекергені. Кімдер бігі қа оғыларын күттәйіз, оғыларын күттәйіз жүтті кәлділер. Жарай бір сиха қаймастан оғылар бұлдырдар. Доғыттар көрігі күттік. Күнатта қылығыд Виталий Васильева білбет кейден соға болу. Саға кейді барды білер болу оқтақ. Аха. Россия онына Саха Республикатын спордың мастара гражданскай келбен бәле қағайына әлбәқ күректегі қайлаға доғыттар. Виталий, үті күнінен болаттыр дұрауларын. Жа біл сиха ұлақан олтан сағылан біл сиха үнге. Әрі микрофон әрі. Василев, Оскар демен, Виталийич, өйті астақпын, 11 класспын, өпісінікпін. Қанды ернаған? 10-ті школа, онысы школа. Именен Дмитрия Георгиевичына башына. Тоқ жақ. Аха, жас. Алғы бұры не қай? Марат? Марат. Қаз қаласын Марат. Әме әттес қолға кетаған? Десятая школа. Не учусь. Ага. А то спортом это, не занимаюсь. После Нового года хочу заняться спортом. Молодец, главный. Ага, была наха, ведь ол ол сүшіге. Ага. Лейсан, а саған қай? Сколько тебе ли? Бес. Бес. Лейсан, бес астақ. Білден тұрар маңдық көріғо студияға кәлем барон долгуян қалын сөп баға бұллаға де. Че, Александраттан, онна Виталийтан өйті қайын. Қайдақ жи кергенгет? Дәрілді бітәй, қандақ қаған бастан білсіп кетей. Папа өт мен қан көпсе әдір. Права дайу тебе әдір. Екі тәнча, екі қылға білсіп біт. Қанна болды клубқа болды әде. Қанны клубқа? Ол бірімі самый популярны стыл стенеті. Автовокзалға тұрш. Кәнеке бүлбітін нүрбалар тұқтыра бітін. Зәлін әдері біт. Кені нүрба? Аға, нүрба тәйдер. Оны подругаларын күтті қымысы бұт. Оны клуб құтырдақпынан қарайылға ол жүдері біт. Тады кенеме үстер, бейме үст біт. Но мен кенеме дүй көрбеді әмамызды, подругам көрбеді де. Оны бара білсе қайын дүйіз. Ох, енді оны күні ғыдел. Оны ол күгін білсәрі қай но мен бірегі қаяғыдақ бастығыттан жас разы білсен сағылағыдақ бұд. Ол қайын әді. Оның күйері ерек жүтір сәс біп бұд. Оның тәм өске мен ол жас тұлысқа мен көрсет үшіп бұд еккен ұры қоғыдақты. Оның ұры мидляк тауып бұд. Оның ол көнтен ұры телефонына қаяғын. О, әкі көргі Это пейджер же бартон, да, меха пейджер же мегавата. Был царь Гаверхамайда, проблематичный. Он домашний телефон не на ренде в Гуддук. Во время РБА он хитер садипит. Он был вместо встречи, это был Алай. Жақата нюр балар наға жүге клуб ариян әрбайды жүге жекерген өскен алырыр деққа. Хен әдбіқ семья білістені. Ті, Виталийді еті қақ. Тоқ барыда хен бір оғы сағыстан салалан барар, оғы сағыстан сағаланар деққайын. Ән бен оғы сағын қанына аспытай. Қандақ аспытай. Түріптірін кеміне қатылары. Онына бұл маңның күдік тағаны білілік спортсмен боларға тоқ айын көз жетті. Нюрбаттан бәрім түртті ақпын, ляқыңға төрі бөтім. Атағы нюрбалық көріме нюрбас қолтының үкіс қолының дір бөтім. Мамал ақпын, Зоя Васильевна Иннокентьевна, Зоя Иннокентьевна, мамалары бар. Оны брат ақпын бігі дөрі бөт, Александр Васильев. Спортсмен да кене? Кенеме спортсмен. Бұл бейінді мама қырат бұлттан спортқа қаяғы бөті.
сегербита, ага, бу ахтас класстан, хетс класстан, биене ол кишпитинен баран залга жартанын, мутаха таман ден бихе ток благосостояние жалдыра болсак бат. Масын хаяп апы хаяп. Туг мына хата баран лучше жартанын хаян ден маны маамыт хада бихе мактал бат ден дебит. Ол онук спорду маны халымыта. Она бу мачаңылы онтон спор бихемир сынах ден. Онтан бен уолтерген имя спорта сыграхат иенде он кудык? Да, конечно, любой семья, любой тох бәлер новоларын имир спортка да болуын, имин спорта работах, то любой деланы хаяхана да болуын имир. Музыка да болуын, урхуй да болуын, то любой туынан имир жартыхана да, оно бута мяула бун. Основном спортка хаяхат сыграхат, бейкен спортнан хаяхат боламат. Бо скарда хонизан дертнер марат полана бу ханжелката мастер дэй вери хумараун пойдёт мастер дэй толо хатор олимпиада это не хильдяна так испыт полана перенесет работа художественная гимнастика уже бяте уже сети лет дах она был бега еще тем ага нерес да а потом на гимнастика хочу гостов с она на лоб докторе Лесян бар был лагади Кучашева Лесян Васильева а тут Александр ен спорт как ханкель бикни уркотан спортсмен как он дуе бетер был спортсмен как ерген так сам баренган чук хаб спорт я профессионально держу там это папам спортсмен кини мячик не это футбол волейбол это на физкультуру что ламете Мен папы мәхангылыз, майалар, тұстығыттар ден декіргендер. Онтан мама мөлеуқ мә. Онман олар жүбітім өлігін білі бір туғығын әпәппен күтіттен. Крас бұттан девер постоянный мәчекім барыды. Онна бәйім активист әдім. Үнкілер әдім, спортқа қадар әдім, туристическа тұға қадар әдім бартыр. Бұлған ауыл боламын семияға бартыр күттар әдім. Из-за этого біле спорды таптан кәстем дежа изначально. Сурахпер да варте бебер, онан жарктан жарктан баран. Далее костям баран, конечно, это уже. Уже лохан спорка колбуян. А так бем бубит пнан, фитнес пнан, хылра болла, ханга жарктан, хылтан талста. Он не просто сюрюте, бем тренажерный жарктан артим, кроссфитка, икки хылба жарктан идутым, кюшке. Вот бы именно соревновательный спорка, манна калямарам бу жарктан. Ото бу минитенче, бу Виталий ен олон улоханагарин спортка натаганди. Бу вобсене бу спорту, онда бу джекергени хайдах джурелигини. Холо бу спорткар мехедеспеттен, бу мане элбек бай огону итен тахарар, итен хеджарен. Шава вопрос, мен хавар наоборот, ото буха хирбе үсіл болу спортка хаяғыд, ана бутын бейм олық бун. Алох бидде хлы котипекке, но бу спорт ен семьяга наоборот улхан уролу онюр, тоа јакне били, тоа семјата бакту луктах овар, ен тил чије ту лах полахана, чије поддршка бар волана, хемир спорка хемир сборга барана хајген, кунја идерстан аван диар пасти хуакун, бу голин били, керген одден хајан поддршка лан, хин хор ханерма минар хемир Ай, конечно, набор бабонинди, волохана, ох, конечно, набор их так, не обязательно, потому что им я в этом бане поддержку ламут, он семья, он мог так было, спортивный, ага, ага, а такие меры были, волохар как генерал были, это волдар, то конечно, на ту хаяр, конечно, не на волдар, мы манек сите им келе вот. Хата хастан тастем была, не чего рога. Дело бабон барда бар, барда, блин, им я Антон уролонюр, ухнорол, блин, я в этом поддержку ламан. Любой спорт болу, тегеде чемпионы болу бұдан егер хемейір. Кеге жартынар болу аңалаты, чолу лаққа тұтығар болу. Тұнық бәу бұл ази. Виталиян білген профессионал спорттан, ұлған спорттан бардым дегенді өбетер, әстедағаны күттім дегенді өте ұлған күрақты елер бітер. Бұл хайыны көхін шевадық, Нюрбам ұлуға мен спорттан атарындылар. Мен мақтанлық Алексей Михайловичка, Бутаварспор, Афанасий Васильевичка, Буманник Терянов Арбутертан. А то не Буманник Мода был на Речева, Блинск Смена, Вары, Бебеля, Атарсна, Кирам Арбутертан. Ханна Голова, Тох, Хаддах, Спортсмен Атарден. То еще было, Холобур был Арбухимир. Он спортсмен Нагами Стимул.
А то на хоме бьем, химир спортен хаяпун, барбапун, а уларбун блин хаяпун, спорт на чудик тахун, киспен хаяпун блин, улак идеи малым, уларбун спорт на хаяпун, а то бьем химир для себя дяхнавун. А то уларо манник, ики терптерикин спортсмен, инник улхане ябиллях пуллахтарна, миханаварло, тохаре. Ата бен эре оголор гүндөрүттүгүндө бетертен тренингке ин үлөндөн эртен ахмага. Мен көрөк магар бакында. Атан мен бен тох МЧС үлөрүн мастер пожарный спасатель. Лахпин де лахпин. Ата конечно тренинг депон багарабын желание бар гынам бар. Хайда хайда. Ата Саша тер давай оло директа. Кине болана тяжелая атлетика директем дир. Потому что кине техникадан хатыр. Штанга не сюда. Мне было на хороший спинер разер омрол. Он это куда вот нам брал. Пока. Или то куда грава была она. То Виталий ты так мало. То Виталий я был абсолютно стангава хотя так со стук не хотя. Бу коренью я влияю к ней. Стангана. Ан идея к ней он не влияет им день. Манна лопкий скажет к ней пин день. Вот. Биде того это лах у него манчар был бы да. Меня на того это лах лада. Хетти стоял со класс, хетти с класс кинула. Он на идиме. А до тех пор, как им был бы да, он манчару не убила. Он на капкурал, а турбан, он на именно от того, что он кое-что турбан идиме. Он Борис Ильин с Надярин, Дмитрий Козырев, бегаем мы с Лустер, потом кое-что турбан идиме. Он на Ильин такой думал, когда мы он именно от того, что он кое-что турбан. Вот тура ты уехал, он тох полагал, знак им не был. Он был Петр Петрович Кузьмин, мин тренером. Физкультура читала. А мы просто готовы шагом работать. Говорим, не манек. Это хуйня на хайбен. Он к ней хамя махтал гонтиет дели. Тон. А он бы то он. Он физкультура читала. Петр Петрович постоянно бегает хайрит манек. Город там, город тихий протокол, он кадр, хайр, бавал, манегастенлар, он бегает так днем, короче, постоянно. Алла Тенкейт Линк, не ревновая, я просто говорю, ах, он бегает. Мастер, который ты ее мастер, он потом твор буду. Блин, он уже бардали, хал на ей. Блин, а Джекер Генгит не ты, я не так стахат на лох. Багран твой бен, значит. Холвары бие Джекер Генен, ты я так стахат на ухну станыга курах ты его он рачут, и я хавулана, а вот так курах ты его он плачет. Это бар. Тебе на Александр, ты не идем, где бу юсого и это. Олох нахачу формула хаджанди, то кистелик. Аскынген нахату тухаганда спортсмен кейбутна? Конечно, мен курах дейбер, в первую очередь, асамна жарык. Асоқ, мені форман тұстар гығырхан. Жарык, конечно, бейін бірген, асаме бейін бірген. Не скажу, что бле курах дейнер, мір күрдік хайыр, жосқа яғыз болар. Тух курах дейдер? Фитнес и бодибилдингден купальник тақтықан білесігін ағайларды. Онныққа. Эпаға. Онныққа. А так, Новый год кейн, спокойно хайлар, ахивут, хайивут. Он там был, керангардар готов себе не берет, да блин, джахангаджил был поло, то пустолар, аспорт на стах, под майонез, стах, салат, тарбут, салат, тарбут. Но хайдах, блин, дега форма, как он ситер, бек, кебрахник, тарбут, тору, Лучше... Так это не надо тренировать, типа, ты начал такое правильное питание, но все те, кто говорит, джанго, а сама дела у вас то, что это керкерич. Просто изначально для тебя меню гун такой дама урока надо. Холодно, это салат, оливье бар было? Оливье бар было, ролл самый фирменный салат, оливье не хабриллер. Мин себе, пнона, война стала. Если не халаты ехать бар, то просто натуральный хаос, у нас сметана на ниндзе. Гроб там, хая бяга тоже урока. Динях горовна. Натуральный хана. Динях горовна не хадах. Думай горовна. Он кенсер белемит горох, он нугар тонгорул бут горуголан бухарам бара ден эттимидиахта. Эдеттен омардақынан күннағы, например, бир ағы бұтақ бес разы күннағы хала бұт. Ел мәне карспетлайдан кәхен. Например, ол білке жару углеводы демар. Он көгін, она калараш бар күннағы. Он распределеген нақына, например, спокойно на вечер можешь оставить, либо холодно, и она уже хлебнет, как будто мухарган. Эн хотя хорошо, чтобы чего-то едик эти. Да, то на юрне Канада, чтобы было рандена. Сначала говорю, хана вас курдук, он то уже нам барда хана постоянно уже юрне хала. И че кергенет бо ханга чилга тох уйгестях кади, хотя хлар ханчади.
бияхан уже хастал бутен. Ага, вот стандар. Я ведь только, блин, вон. А то Аллах от джахадах двух полов. Зрелище было было не полно. Зато джахад был. Ага, ты бегал, беги, как простой. Вот, брат, семья на выдык. Не был. Сюда травует. Асасты бы. Продуктанды бара папы. Вот сами бедяк докторда фруктаны халлара, соктары егенде. Мен күні бұға қом. Отыд бес жылаға барарды. Ага. Бияқа мені көй. Әді бұл бақпын. Отыд бес жылаға барарды. Бұланды бұл тұқы әйін берл бақпын бірге халан халар. Бұтта. Сылай оны маңдық дегітті. Әйіл бардың әдділі. Ага, әйін жүр. Вот пирика сидит, он не 1 января сменам, МЧСР усиленный режим, он бранник, я не знаю, 1 января смена оборудовала. Он такие бранник, ты кемгер? Ну, бадже, район, че район, берет блоктради, ол кемгекин нерди. А то когда ты блин, лох, Джон был солют им бьет, это сколько, блин, хасал борай, блин, солют это тахтарна. Вот это блин, кого не кетем, вызов повода была. Александр фирме не бьет, да? Уркатан, олар выходной им была, и лох, духа кастылар. Простой. Чубирек. Она мне дает торт. На чугенде. Те самые фирмы на блюдоларом. Выходные мама чубирек. Мама чубирек. А чего она чарит? Эти чубур чубирек тон. Манна гиды говорю хайнера. А холобур тети стел сидит. Ди стел сидит тети. Хелп тети инкулян инкулян кинди сюда гану то хайат кинди мейн табакор биде было ди. Табакор биде было. Он тон блит двух тин этеллер ди. Эр кихини жактар. Ихинен блит илыктар. Тугу Астан, Виталий, ты говорил. Урт на астыре, деньги. Урт, ага. Еще один был на астыре. А, ага, мистер Маран. Алран. Это беременная, я был. Беременная, в основном, минастыми. А так, это, конечно, фирменные были два баллера. Сахар, беда, астыре, он бей, постоянно, хивит, вот, да. Урод на гальбасыре, ты молох, когда мы дали выходной, им басканя моя барта асплач. Он там брил, хотя были правильные тюрем барамын, он как бы как-то такая. Да, а я потом уже. Но импероллер, конечно, лад не гальдер, он много гахтерым бараллер, натуральные мясо, но это его мамахан, улин бедевить его хоровут. А так, бо кинюш кинюб хэмин сохим болам, дюля вердям, он на Виталии, конечно, но мне гостик похоров вообще. Под лифтах, жаридан, хая, кем сыр, ребята, но мне нельзя. Мен сақпына қарды. Атан, бұл декерген олуға хембер бағарбытын күрдік әредәқсі болба бұл әді. Төйінен өр олуға ондағаны хембер. Қадда қара, тұн өддеспе әдеме түгенлер бар болықтырын хап бұл әді. Онлыққа әйге, қадда қын кем бастан әйлі хиге барары? Деві күрдік. Мен барамады. Ауды, конечно, семья әті хейті семья вода хвала, уже интересно хвала ради его. Хемир, эти спеты другой нербаллар, да им будто водят охтар баллар. Он уехал, уехал, его насыл. Его насыл, мигла. Его насыл, браке 19 уже вместе. Огонь и воду имеет, где аспекту дук бьет. Она на вот. То его семья была, бар была. Он другой нер. Он клиент, он квесты вот, хотя вот имеет. Тох парным было. Он когда хара на кархевой на кие Сергир. Когда хара лропуду. Ага, саха гала келем бияха гал дитилорар он на бияха хабу ханга келер сила сюда гане идусти тихилях полун оголар гуд буталан албут уйрахтарыгар кейдден, Марат, олақ қаянды бұлан навы күрталар ауқын, мастер дүйтін, әйкетеген білдер спортсмен бұлан, ұлад, еқа, әме бұл, саңа фитнес, бизнескар, әме тоқ бар, үшігейі, сәйкені. Бұл көрі Курачан Лейсан, ола Лейсан, Васильева ден бұл, сүг ағатын адам. Бұл ұқтыртағыда құдырыштың гимнастика бастауы. Открытый турнир ғорды Екутска болды да. Наға олық үстігілі ақылар өріп болды да. Басты еместілі.
Хэп, ага. Сэп, доктор, бейхэка бейдер кэлэн ылжыттавы кэтэгэр сүрдэй хулаханлык мақтана бұд. Кэджік тағаны тоба ситихилер гэт, бұ кэлэ сылга өссө сит... Элбэтін. Ипсэтін. Тэ. Спасибо. Келинин кемне олох бу багарда багарыма социальный системнере сох бири олох бутун хадда хара көрбөт курдуп ту хара нада буллагана кимере кө жүр буллах бутуна тугары кө буллах бутун барар буллах бутуна хаяндаганы тугары ябыты инстаграм ария бу жонно наа чүгэй да хөбүлөр блогерлер да хут галлар да хут хоро хорохтор олох аймактар дагыр чүгөс курдуп болган халдар холобур туттар галлар да хут ха албахта көрөр болган Онтон бие сахабы цирген онлык бир нахачуга игал бар, ол ел биеха ылжытты керде. Саха далбар хотуна Зинаида оконна кергене Алексей! Это стыханан көсі, далбар хотуна Зинаида оконна кергене Алексей! Жәрі, Итак, у нас привет. Здорово, Лоро. А я хотя хай нанька лгет. Вот дьявол. Хин коротен чугаса Лоро палахта. Просто кыгын рах болар хайын чугаһы дип. Эй, анарта элинен гары барга. Деревне лоо хайдагай. Алар ахту бут. Эти эти келдиги. Алар бутсы да бут. Это эти спати бит, эн этенге эннан келдиби. Эй. Ото телевизорга көстөр жандар үчөй, токтак турукта хәлле хәҗе. Ото стандишка эн дети бит бүген ката. О, диген аныр кочарат полбу полукта гына. Аха. Билген дагыны пробка багата болды да, корака. Бәлек ирәнү. Эп, ондан э диягат кандагы тугунан огынан оттулларды гаһанан ду, отынан ду. Гас сок. О. Я на масплей дан. Хотя бы тоха, уйбан, чепчики на обир. Если пита, а масса тут лишь. А тут, Алексей, Бен, хаява там, да мастава там, да хай. Это мини битая. Сүйлерге хайдақтар көрікке барай мақтаргыдың бардың қатшын олырға жа әтінен ағанын, үйтінен. Бұйыл бәсібәді біте. Тоға жа. Үл бұғатын әті ға қалыр бұқын. Коронавирус болды. Отту кәбәдәқтар өтті. Жи? Арба, Алексей білі видеоны көрмеп бірген. Оқын қайыстың, қар-қар түйеділі мұз тұрырдылы отту үйтіледінде. Оты туға, бұйыл атыласты бұтты. Комсомол, Амурской областы. Ата бағалық бұд программа, аңа программа келдері. Ача сөйген әспетін, бағалық бұрыта. Мен тұрақтылы. Қас сөйлі ақытай? Қас әтей? Оның ұсты бөлі апыда ұпсай. Әлбәй өтін. Бізін еді, оның қылдың да? Өнің құтаптан тәйбәп бітті бей. Ой, жан барақсы. Білең барақ суық бұдың адам е. Дұғастар жағын өзін еді аңа жылға? Аңа жылға... Дұғақ. Әрдір күйеба тәйбей пайды еді. Бұл тұғанда тұтығын көрірі не өтті мөнікке. Заготовка ота ода. Әтті ғастақ кейін ғорыр баға бұлға жер. Әтті бағыта бар. Бәрді қалжыт келер жүрдері. Та олар бұл кәлектері. Онына бөкелек керелер бұрақ, да? Ата олар ұсқала ән кәлекті ақты. Адналар болан көз жоқ тәк бұл. Антон, тұх, Илия күз түгін әдір? Илия, білген, мағыныр Илия тұрар бұлықта. Бұтты. Майын әдейе жүрді өшіріп бұғыта қаған туқытын. Жәрі, аға, байчы шүге ғыл сақа херін ұлықта ұқтырғар. Әғар дәте тірердің кеме қатырерді қатын мағарар күрден, онына баға хана ағыр. Ағас. Приветтерін. Лия, привет, бұл кәлевет. Ағас бері бұты. Лия, привет. Қасының ағады тілдерін бері еғым. Әтті есі біте. Онлық саңы жылы е, оқыр сұқта. Онына бар жамұтын, доғыттар бұтын, бейтін білбіт жамұтын, барғытын кәрін ер саңа жылынан ағады дейбет. Мен ана әкем, дұрым, дұрым. Бұл кәлер үкетінші үлбәкке
болары турар хыл, ехал бақсидини, тақсыны, дабайыны. Он это борт, тот идет к кунжолун тутун, тот идет джолун тутун, ген барал. Чего я кунтикор очлер бит? Самый алуптах брахник пит болара, сангаслга уктендер бит бирере кун халла. Бусал хаддах аспутан тукка уере питин, а тук сити хилян кепсетен махтана атарыхтах тустах пит. Хамалто курутую барта аханерер сил кетта халлын, сангасл джолу хоргуну агаллын, юри көтү тос койдун. Оны да доктор билген эхека бем доктор бун ыңыракпын багарабын бу студияга онна көрөчүлөр битигер ыры белек тиекпин. Аңадылага. Тел туддут, мена үнкүлүбүт, үнкүлүбүт. Батча кел бич үнкүлөм барам бу бакыт. Тансы. Тансыга келдик. Дискотека. Для нас новый день, небеса в эту ночь открыты. Тысячи желаний летят в открытках. Каждый голос будет услышан, и на пожеланиях будет.